Bở dốt thay video lỡ, xong chụp like. Hãy bấm một toán bàn subscribe. Bằng phổ ai chụp subscribe để mày cho tụi bàn video thamay thamay. Chúng rịp xua bụng mày bằng phổ ôn tặng ọc nế. Khi nhóm xong chụp lại nâu xong nụ robot channel chmua Davi Sim. Mà đang tặng khi nhóm an chmua gọt trâu rồi gọt tế. Gọt xua thay ta miên vị thí អ្វី កុំឲ្យភ័យខ្លាច ពេលនៅចំពោះមុខមនុស្សច្រើន និងអ្នកធំជាងយើង កុំឲ្យយើងមានការភ័យខ្លាច មិនដឹងថានៅចំពោះមុខមនុស្សច្រើនហ្នឹងជាលក្ខណៈបែប សន្ទរកថា ឬក៏ឡើងធ្វើបទបង្ហាញអីទេ ប៉ុន្តែ ដើម្បីកុំឲ្យយើងមានភាពភ័យខ្លាច គឺយើងត្រូវតែជឿជាក់លើខ្លួនឯង យើងត្រូវតែមាននៅ confidentលើខ្លួនឯងទើបយើងមិនអាចមានអាការភ័យខ្លាចនឹងបានជាលើកដំបូងអាចថាយើងមាននៅការភ័យខ្លាចខ្លះប៉ុន្តែបើសិនណាជាយើងតាំងចិត្តបានហើយគឺជាលើកបន្តបន្តទៀតគឺប្រហែលជាយើងបន្ថយនៅអាការភ័យខ្លាចនឹងបានទាំងអ្នកធំក៏ដោយទាំងមនុស្សច្រើនក៏ដោយទាំងយើងធ្វើបទបង្ហាញនៅទូទាំងមហាជនដែលមានមហាជនចាំស្ដាប់យើងច្រើនក៏ដោយមួយគឺយើងត្រូវតែប្រមូលតិន្នន័យឲ្យបានច្បាស់នៅអ្វីដែលយើងចង់ប្រាប់គេនៅអ្វីដែលយើងបំរុងនឹងធ្វើបទបង្ហាញប្រាប់គេយើងត្រូវតែឲ្យច្បាស់នៅតិន្នន័យអ្វីដែលយើងចង់ឲ្យគេនោះយើងត្រូវតែច្បាស់ខ្លួនឯងសិននៅពេលដែលយើងច្បាស់វាជាការមួយក្នុងការកាត់បន្ថយនៅភាពភ័យខ្លាចភាពញ័រភាពខ្លាចគេទាំងអ្នកធំក៏ដោយទាំងមនុស្សច្រើនក៏ដោយនៅពេលដែលយើងមានតិន្នន័យខ្លួនឯងច្បាស់លាស់ព្រោះថាអ្វីដែលយើងចង់ផ្ដល់ឲ្យគេនោះគឺយើងបានដឹងគ្រប់សពហើយយើងមិនខ្លាចក្នុងការនិយាយខុសទេអាការដែលយើងភ័យខ្លាចអាចថាមកពីយើងនិយាយខុសខ្លាចខ្លួនឯងប្រាប់ទៅគេនឹងតិន្នន័យមិនច្បាស់លាស់ខ្លាចពេលដែលយើងនិយាយទៅហើយគេយកទៅនិយាយដើមក្រោយខ្នងយើងនឹងគឺសតើជារឿងធ្វើឲ្យយើងភ័យខ្លាចគ្មាននៅទំនុកចិត្តអញ្ចឹងយើងត្រូវតែក្តោបនៅតិន្នន័យទាំងអស់នោះឲ្យវាបានច្បាស់សិនឲ្យវាបានគ្រប់គ្រាន់សិននៅអ្វីដែលយើងចង់ប្រាប់គេធ្វើបទបង្ហាញនោះហើយយើងត្រូវតែមាននៅទំនុកចិត្តលើខ្លួនឯងច្បាស់លើខ្លួនឯងខ្លួនយើងជាខ្លួនយើងយើងត្រូវតែមាននៅអ្វីដែលជាខ្លួនយើងឲ្យច្បាស់លាស់ដើម្បីយើងចង់យកខ្លួនយើងនេះទៅប្រកាសប្រាប់គេនោះវាធ្វើឲ្យយើងបាត់បង់នៅភាពភ័យខ្លាចកាត់បន្ថយនៅភាពភ័យខ្លាចជាបន្តបន្ទាប់នៅពេលដែលយើងជួបគេលើក្រោយក្រោយទៀតគឺយើងមិនសូវមានភាពភ័យខ្លាចទេដោយសារតែយើងមាននៅទំនុកចិត្តលើខ្លួនឯងខ្លួនឯងនៅពេលដែលខ្វះទំនុកចិត្តហើយធ្វើអ្វីក៏មិនបានជោគជ័យដែរទំនុកចិត្តនេះគឺត្រូវទៀមទាបាន 100% មិនទៀមទា90% ឬក៏ 94% ទេគឺ 100% ខ្វះតែ 1% ក៏បានដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវតែមាននៅទំនុកចិត្តលើខ្លួនឯង confident លើខ្លួនឯងទើបយើងបាត់យើងអាចកំចាត់នៅអាភាពភ័យខ្លាចនឹងបានកំចាត់នៅភាពភ័យខ្លាចនឹងបានព្រោះថាអាភាពភ័យខ្លាចនេះគឺមានជាប់ជាមួយយើងតាំងពីយើងកើតមកម្ល៉េះព្រោះថាក្នុងសង្គមដែលយើងរស់នៅតាំងពីយើងតូចមកយើងរស់នៅពីតូចមកគឺយើងធ្លាប់យើងស្មទៅជាមួយនឹងការបន្លាចរបស់ចាស់ចាស់របស់អ្នកធំជាងយើងយើងមើលឪពុកម្ដាយស្ដីបដៅកូនឪពុកម្ដាយហាម5កូនគឺគាត់ភ័យច្រើនគាត់លើកយកនៅការបន្លាចយកមក5កូនដើម្បីកុំឲ្យកូនធ្វើអំពើនឹងមួយខ្លះទៅសំបីតែបញ្ចុកបាយកូននៅតូចតូចកូនវាមិនព្រមញ៉ាំវាមិនព្រមហូបក៏បន្លាចកូនថាអូប្រយ័ត្នទិញមោងមកចាប់ប្រយ័ត្នឆ្មាអងមកចាប់ប្រយ័ត្នឲ្យតានោះគ្រាវប្រយ័ត្នតាជាមោមនោះមកគាត់ចាប់ស៊ីគាត់ធ្វើនេះគាត់ធ្វើនោះអញ្ចឹងគឺបន្លាចក្មេងតាំងពីតូចមកវាមិនមែនគាត់មានចេតនាអាក្រក់អីទេគឺគាត់មានចេតនាល្អក្នុងការចង់ឲ្យយើងរស់នៅចង់ឲ្យយើងហូបបាយចង់ឲ្យយើងញ៉ាំបាយនៅពេលដែលគាត់បញ្ចុកហ្នឹងប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់ធ្វើគឺគាត់បន្លាចយើង
chẳng dương miên phiệp hay khá nhắn tăng bị tội màu dương thưa ấy khó quát bản la dương tiệt chơi hình cho tích chạp giờ tận này tích chạp giờ tận nó tích ai nè đi mà thơ anh chơi ai nè nô mà thơ anh cho chẳng cứ quát bản la dương ở dương miên phiệp hay khá tăng bị tội màu rồi hốt đó thôm cứ nẹ nói chung bên dương tay ta bản la anh chơi bản la anh cho thàn chê thàn cho vì à ca pay khai nhắn cứ vì chọp mộc chỉ mua dương tăng làm pí cầm nát mộc bắn tay bậc cô khai có cọt ở sau khai cho anh chăng thơ cứ cọt miên là sma ở đây cọt miên là tụm nốt chặt lơ luôn anh có bua cọt mình khai tê nẹ khai cái lăng lơ về tình ca tiếng là mình nốt chán cứ cái này dây prao tâu cọt mình miên là phiệp hay khai cho anh sao bởi dương sự kết mơ quạt tớ cứ quạt bật chỉ miền tùm nốc chất lời khuôn ai mẹn tên chẳng dương ai riêng bị bởi cô lục bàn sắc xa nào ở vay đề kê ai thơ bàn dương có ai thơ bàn đôi kê đài dương chưa chạy lời khuôn ai chẳng tớp dương mình phê khai nào bề kào tên nẹ thôm cả đời phía cháu nào bề để dương chụp nẹ thôm dương riêng miền à ca bởi kê đại gia riêng tròn trên kê bàn tạch dương riêng ở sau hiện tranh một tranh một ấy tê dương mình sau chia nị dễ ở đây ở lẽ ấy tê nị dễ riêng tròn chẳng tờ tam bịa xàm mảnh chẳng đã xa tại dương kết thanh nẹt thôm năng ở cha nẹt thôm năng việc khang việc bục cai việc miên ẩm na chơi lời dương con tai ở tê nẹt thôm có tài bản năng dương nẹt tôi ta có tài bản năng việc miên ấy ở cha trên kia nó tê con tai ở vậy để thưa dương miền phía phê khai nút cứ mực ẩm pi dương ao đầm lấy khuôn anh tiếp bị dương kết thật khuôn anh tiếp bị ở sau miền tụm nốt chặt lời khuôn anh thưa dương miền cà phê khai nó về để dương chụp nẹt thủng chẳng dương trâu kết than nẹt thủng co tại bản năng thế ở vậy để kê đặng nom cứ kê đặng nom nở tuôn nở ti bao kê và thay kê chia chào vai rồi bao dương kê miền tuôn nở ti chia chào vai bao dương kê bởi bất tờ tám thân á kê bởi bất tờ tám tốt nơi tì bọc kê trong này dương chìa con chào bọc kê dương có miên tù nơi tì khổng ca bằng bênh kê ta bạc cách bọc dương ở trầm trâu bao dương thuơ kê ta bạc cách bọc dương trầm trâu hói cứ dương mình trăm bạc khách kê thế bố tham mà nè xót ta miên tù nơi tì khổng ca bằng bênh tầng ọ dương ta chuộp cho chai chứ mùi nẹ thôm bao dương miên ấy đầm bầy prap nẹ thôm dược tên ở đây bọc dương tù prap cứ dương dược tên ở đây để trầm trâu bác lo để khuôn anh miên đang bằng màn cho ta bạp quát riêng ca bạp quát nâng cư chí tu nửa tì bao dương dương thua ta đói áp hiếp chạy lẹ mũi xong bây tử quát nâng bê để quát sạch đạp dương của quát sạch đạp hói quát tốt chặt dương tuyệt phòng bắn tay bởi dương ở lấy tay để nhì để nhò phay khlạch mục phay khlạch cao xong bây tay ở quay để dương miên ở khuôn khuôn dương trong bạp quát có chuôn cáo dương áp thị bài ở quát sạch đạp mình sâu lọ chúng ta dương ảnh thị bài ở quạt sản phẩm tư mình chỉ trong nốt để dương chọn đã xa tại dương miền ở phía phê khai tốt việc bạch bằng phía rồi khá nếu ở vấy để dương chọn tạp quạt chẳng dương trâu tay bắt đầu là tu nửa tiên bốc luôn ai ở khăn làm bài cắt bằng thói nếu nó phía phê khai chẳng cắt bằng thói nó phía phê khai dương trâu tay dốc nửa tu nửa tiên bốc dương chỉ thốm lúc với chạy bằng đất ông nhà với chạy bằng đất quỵ mình lý cứ quát bằng riêng còn miền bằng riêng nữa ca chụp cho mùi nhạc thôm nhưng mơ video quát đó sợ cho đó chung quát đó ông nhà với chạy bằng đất quỵ mình lý xong mấy tại chạp tay cho mùi quát nữa cứ quát ao chạp ở nền chạp ở khăn đôi phép xa hạp mình men lưu sâu cho mùa thà ọc nhà phong lưu cho mùa thà với chạy bằng đất phong mà đo riêng tròn cho mùi quạt ấy cứ quạt mình bình chặt tỉ chẳng thua ở lẽ ở bị luôn bao dương dương cách thà dương của chiếm ở nú quạt của chiếm ở nú đai ở quay để quạt miên cứ để xa tại quạt miên nâu sử mà tập hiệp khắp bố quạt miên nâu phiếp chỉ nẹ đặng nòm khắp bố hay quạt miên nâu cũng nật khắp bố từ quạt ai chiên tạo đó chẳng nói nhận bàn dương có miên ở cả đôi quạt đấy nó bê đại dương ạ à, phì vọt cũng nhận bao dương ai lõ dương không biết ở các lai chia mà nu mà nẹ đôi quạt đại chẳng vì cũng đã miên thay đôi khi thì ai để dương không tăng prime chia dìm hay dương miên ai thở khai quạt nó bê đại dương kết đôi cho nó hỏi mà nu đôi để khi
cùng nét miên đôi chân kia còn tại thái dương mình toàn lút lọt đào quát dương liền bị quát đâu bằng hang khuôn anh thà chưa khuôn anh sầm khán bằng hang khuôn anh thà chưa khuôn anh công chia diêm thưa tráp tam nhà đất tây công chia diêm thưa ở đôi nhà đất tây nó về đại dương chia diêm thưa ở đôi nhà đất tây chia diêm do cùng nét kê mà tràn pe chia diêm ai bỏ kê khang pe việt thưa ao dương khai khọ khai gì khai nụ bắn tai bởi dương miên chủng hớt luôn anh chụp luôn anh hái nở lửa về trời ca mà nút tràn dạng nào cái đây mà hai chân tràn dạng nào cái đây chụp nhẹ thôn cái đây ban này thể dương ban dớt nâu luôn dương tôi bật ca do tôi liệt tôi đang ao kê cướp kia ban mơ mà dương thả dương chụp luôn dương hai tên ở đây để dương miên tàng phần mán cứ dương po bên tôi đòi tham mà po trên những pi khang không một dương thưa lược tìm muối đôi ở vậy để nhóm ban rìa rọ mà hai thao vi mình ban rồi phía rồi thế, bàn tay bởi dương ảnh ở vọt phép chạy xa rai, bì mặt đoàn, tờ mặt đoàn, mặt đoàn, tờ mặt đoàn cứ cùng tái, miền nâu à ca cát bằng thoi phép hay khai nhắn bằng tạch mặt đoàn rồi hốt đó lọ rồi linh cho nhầm bì khuôn rồi linh cho nhầm bì khuôn nhóm có thlọp miền ở ca phay khai trong buộc ca nị dê trong buộc mà nốt tràn sốt tay kê nẹ chạy đăng hay dương nị dê tớ mình toàn ban này dễ phong còn là thay kê riệp ao hoạch qua mấy cái đó ai này dễ nâng ấy nhò bên khuôn bên tràn phơi à ca này dễ riệp cùng rong tăng làm pì cào máu còn là lang mà đó bắt bằng ở lơ pì hà sập hiện rồi tiệt đã sang tập hiệp phơi khai còn tại yu tới bắt bằng à ca phơi khai nhưng ở đã xa tái dương tròn dược nêu sự mặt tập hiệp bao dương bất và con dây tập pram kê hết đây dương thử khai kê nè khai dương kịch hà ô kê nè sập nó sập tại kê kê nè che đằng chẳng nị dây đâu cay nị cay nu khai khó nị khai khó nu dương trâu kịch hà vui chỉ ở cam bao dương hơi nô pe ni dương trâu tai bằng hang nô sập mặt tập hết bao dương ok chẳng dương mình miên ai đệt hà trâu khai kê nô tế vui chỉ vất bao dương miên ai cho bẹp pon tới chỉ mùi nè tiếng anh nô tế ba kê khơi dương nị dây khó mùi chụp nọt pi chụp nọt chẳng vìa có chỉ rương bọc dương đài mình men chỉ rương rồi bọc kê nụ tì dương phây khách đời sao ta khách kê kịch thầy dương khó hói kịch thầy dương nâng ổn bánh tay ọt tì nó bê đời dương nị dây ở lẹ nị dây ai ọ nó sẽ mặt tập hiệp bọc dương hói thơ ai kê đài là kê sở lan dương đây kì chăm sạp dương đòi lo nút bởi tốt bây chì kê chè chiếng kê ai nhận pháp dương nó bê kroi kê luật kê pháp dương kê phá xa pháp dương mì xe pháp dương nâu chụm nót đầy dương cua cài prai nâu chụm nót đầy dương khoác hạt chẳng sẵn khai mơ quên tìm mùi cứ dương trâu riếp chăm tên ở đây ở bàn chú bát lò đầy dương chọn pháp kê tì bì cứ tùm nút chặt lực luôn ảnh trâu tầm miên chế đạt khát cụp cây càng nhiệt ngọt trâu tầm miên tùm nục chật môi tiết dương trong bằng hai anh thạc dương chứ luôn dương trong bằng hai nhau sẵn mặt tập hiếp bằng dương ai nẹ đặt tay kì đăng ai nẹ đặt tay kì dùl môi tiết cứ dương trâu tài kết thả dương có chiều mà nút kê có chiều mà nút trong nội quạt khát cứ cùng tầm miên tê hai bà kê là o cái miền thanh nhẹ thôn dương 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 của anh miền là cả đại kê đấy nó về đại dương ban ạ thì vọt cùng đất bọ dương ao đỏ kê rứa co dương là miền ở cả thôn trên kê tiệt chẳng môn đằng cõi dương cùng tại đội kê tế chẳng vì tàu đi bằng đằng trọ nị dây tới mình xóm rôm khoác khát nị dây mình o xong mà thấy tô âm pi bọc mai bong pon tại ở khnề đại cầm phong tại sáp hai bà vô thà là o có ai chui chích like nó video mới đi rồi có xe thì càng mạnh thẻ. Xong mà con nâng chùm rịp liền.